Ngaq-euq tsawrmyanr Keqaqlar laer kur le. Ngaq-euq haqjir-aq-euq tsawrmyanr nar-aq, Shaq-anr laer kur-a. Ngaqli arkir nar-aq, caqgaq-eu deuq loq-eu armur-anr jawr-ir-aq. Ngaqli maqjawr-eu mirnae, irkanr lafkhoer uir-eu tersar jir maqpar yagaq mya. Ngaq-anr lmrbof ni jawryaq gar noeqmawr-eu laer mya. Irkanr tsofngaer ni par ghae gar, nganyaf-euq yawkaq jir yawghawq ghawq laer ghae larluf gar dur nya. Ngar aqyawf-anr laejae-awr ngaeqcawq khawf, noeqgar maqlar nga. Aqli aqkir yawqgar yawqjawr-ir-eu taf nar, nganyaf dzer yaf-euq cawqcawq-eu jeq khoerngae lof-aer maqpar dur nya. Ngar aqyawf-anr aqli aqkir jawr ngae lof-aer laqkhaq tiq caer uir uir-aer bijawr mawf-eu laer mir-a. Nyiq ghaq yawkaq ghawqlar luf-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr ngaq-anr maqhageuf coer nya. Aqda hawr aqma jeq ghae nya. Tiqjeqpaq ghae gar dur ngae tawr-awq, myavpyawq jir maqmuiq nga-iq. Jeq maqghae nya-iq, jawrsar dov mya-iq. Khaeq tawr, laqkhaq caer duidui mya li-or, jawrsar dov mya. Nganyaf-anr tiqjeq garkawv maqjav nya laer, yawqhar yawqha jaqmyawf maqpar myawf mawf mya. Teumirnae nganyaf-euq cawqcawq-eu jeq garkawv nuima paw-anr ja sawr-euq ma. Nganyaf tov-aer maqjawr nar, nganyaf-euq daefzir tiqnan maqngeur nar tiqnan pyavlar-eu yawduq baw mae. Nganyaf garkawv heu-anr yawkawr ma-aer maqlavshaw-aer maqgeuf nya nga. Nganyaf Lormav yawhuiq 12 yawnyir 10-anr gui-euq ma. Teugar tiq ghaq tirghaq yawqyeu baw-eu nuima anr-awq laer aertaq-euq mae. Nganyaf Aqbyaqhaq hawr-eu Saflar-euq garkawv sharnoeq-euq ma. Aqyawfnyaf maqbyan kuf khawf, yawzeu baw-eu lafkhoer tiq ghaq ngaeq gar tiq ghaq laejae-awr narhaq-euq mae. Khoernar, tiq ghaq tirghaq ghoer law gaq law-aer daef-eu mae. Ngar ngaq-euq miqzaq Keqaqlar-anr, ngar heu navmaqtser muiq-eu haqdzerzaq pyeuf nya ma laer aernaeq-euq ma. Ngar nawq-anr marmar ni gaq-eu mirnae, aqjox-aer janr nae khawf teulof-aer pyeufler ni janr ma laer aernaeq-euq ma. Ngar shaq-anr aqdui nyaf yawkhav-aer laejae kar-euq laer aernaeq-euq ma. Khoernar, nganyaf Nganyaf-euq daefzir muiqdav larni laejae-euq ma. Maqmyanlar-euq heumyav siq-anr nganyaf khmqmaeq maeq-eu ghaq geuf-eu laer noeqcaev-euq ma. Nymr nar nganyaf-anr ngaeqcawq-eu jeq jav ganq jav cu nya. Ngar Keqaqlar lafkhoer tiqjawr maqmawr haw-euq jeq yamawr-euq ma. Aqbyaqhaq hawr Saflar lof-aer, nganyaf-euq daefzir jir ni maqbyan kuf-a. Tiqpov aqnav garkawv jav-eu mae. Aerkhawf ni nganyaf Jarlif yawr-anr laejae-awr mrcaw baqdanae, shaqzanq teugar nae dzeur-ir nya-awr, parghoer par gaq dzaeqlar nya-euq ma.